Paralel Evrenden Geekler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İsmimiz uzun, özgüvenimiz yüksek bir şekilde siz 20 kişiye video çekmeye devam ediyoruz. Bugün bir şömine başı sohbetle daha karşı karşıyayız. Ben Deniz Mehmet Akif. Ve bugünkü konumuzdan önce yani bir önceki şömine başı sohbette bahsettiğim birkaç yanlış şeyden yani neyse işte bir önceki şömine başı sohbette biliyorsunuz bu şömine başı sohbetin ne olduğunu falan anlatmıştım. Çok fazla boş yapmışım orada. Demiştim ki bu şömine başı sohbet ya bu şömine başı sohbet olayında çok boş yapacağım falan demişim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani dolu dolu da konuşacağımız olacak. Boş boş konuşacağımız da olacak. Artık benim kafama ne eserse doğruya doğru şimdi. Her zaman da boş şey esmiyor. Bugünkü konumuz ki başlıkta gördüğünüz üzere vizyonsuz şirketler hakkında konuşacağız ki benim çok sinir olduğum bir şeydir. Hani o kadar güçlü bir şirketsin ve vizyonsuz bir adamsın. Nasıl oluyor bu falan. Bundan çok sinir oluyorum. Ve aynı zamanda gördüğünüz üzere bir önceki bölümden ziyade daha sıcak bir şömineyle karşı karşıyayız. Kar yağıyor. Birkaç gün önce de İstanbul'da kar yağmıştı. Mutlu olduk, dışarı çıktık da biz de çocuğuz, daha o hevesimizi de atmadık. Yani o zaman konumuza başlayalım. Şimdi olayımız şu. Türk Telekom. Benim Türk Telekom'dan bu zaten. İyice rage geçirmeme sebep olan şey Türk Telekom'du. En son eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve haberleri az çok dinliyorsanız ki dinlemenize bile gerek yok, illaki duymuşsunuzdur. Türk Telekom şöyle dedi. Millet biz yüksek hızlı internet vermiyoruz çünkü millet yüksek hızlı internet istemiyor demişti. Ben bunu duyunca hani ardım atmıştı artık, hani ne biçim şirketsiniz lan siz falan, bu ne biçim vizyonsuzluk falan demiştim. Yani bunun nedeni şu: heriflerdeki vizyon eksikliği o kadar fazla ki yani şeyin farkında değiller. Bu millete hızlı internet veremedikleri için, hızlı internet vermeye çalıştıklarındaysa iğrenç internetler sağladıkları için millet yani vezeta bari düşüğü verin de adam gibi internetimiz olsun diyorlar tabi. Bunun farkında değiller herhalde. Ya da yalan söylüyorlar ki ya çok yüksek ihtimalle ikincisi. Yani tam vizyonsuz olabilirsin de bu kadar gerizekalı olamazsın doğruya doğru. Lakin yani bu böyle bir alana gerek var mı hani? Biraz vizyon. Ya adamlar şeyin farkında değil herhalde. Ben kendi bakış açımdan söylüyorum. Ben açıkçası Türk Telekom'un şu anda doğruya doğru tahta, tekel. Herifler öyle bir sistem kurmuşlar ki tekel olmuşlar. Lakin birisi Türk Telekom'a yetişmeyi başardığında büyük ihtimalle Türk Telekom'u tekmeyle o oturduğu koltuktan atacak. Çünkü şeyi öngöremiyorlar herhalde. Hatta ben şunu da diyeyim size. Yani bu herifler şey dememiştir. Çok adım gibi eminim. Hani öngörüsüzlük artık o kadar belli ki bu heriflerde. O kadar yani o kadar ark niyetli insanlar olmuşlar ki heriflerin şey demediği çok belli. Ya biz 2 seneye güzel biraz da olsa bir fiber yatırım falan yaparız. Ya altyapı yatırımı yaparız falan demediklerine adım gibi eminim. Hani sıfır vizyon, çok belli. Yani şirketin başındaki herif de, ya şimdi fazla da bir şey demek istemiyorum. Çocuğum şimdi büyüyünce başıma yani iş çıkartmayayım da. Herifteki vizyonsuzluk artık öyle bir seviyeye gelmiş ki yani altyapı yapmanın kendi cebine daha çok para getireceğinin farkında değil. Yani bilirsiniz sonuçta gelip insanlardan para alan şirketler bunlar. Sen bir insana ne kadar çok değer verirsen millet de sana o kadar çok değer verir. O kadar çok ismin yayılır. Şimdi gelin görün ki Türk Telekom şu ana kadar kimsenin ağzında güzel bir yani nasıl diyeyim, kimse bu Türk Telekom'da güzel şirket ya falan demedi. Yani bir kendine bak, yani insanlar seni bu kadar sövüyor, sana bu kadar sövüyor, sen hala bunları yapmaya devam ediyorsun. Bu beni çok şaşırtıyor öncelikle arkadaşlar, çünkü hem arkalarından söylüyorlar hem yüzsüzlük yapıyorlar. Yani bu kadar çok laf yemelerine rağmen bunları yapmaları beni çok şaşırtıyor aynı zamanda. Bir de hani ulan sen altyapı yapacaksın, para kazanacaksın, farkında değil misin hani? Bunu da anlayamıyorlar. Çünkü vizyonları yok. Mesela bu beni çok kızdırıyor. Abi yapsana altyapını hani. Merak etme, millet sana 150 liranı verir yani 100 megabit internet sunarsan. Ama sunmuyorsun. Neden? Vizyonun yok çünkü. Sıfır vizyon. Go brrr diye hani ilerliyorlar. Bunların sonları
yani hayır alamet olmaz yani. Bunların düşüşü çok büyük olacaktır büyük ihtimalle. Ya inşallah da düşerler. Bakın ben EA'de de vizyonsuzluk var. Onu da yani anlatacağız. Aslında EA'de vizyonsuzluk yok. Art niyet var. Onu da değineceğiz. Lakin hani EA'nin bile ben nasıl desem size, batmasını istemem hani. EA'de hani bir firma sonuçta. Herifler iyi oyun yapsın. Benim işime gelir. Yani ama Türk Telekom'un batmasını istiyorum yani. O kadar kötü bir yani düzen oluşturmuşlar ki, ne altyapı yapıyorlar, ne altyapı yaptırıyorlar. Böyle pis bir şey yapmışlar. Geri zekalı da hani bir sistem bu. Çünkü para kazanamazsın ki sen. Bu işin yani sonu iyiye gitmez. Batarsın yani böyle giderse. Çünkü Z kuşağı da şey değil. Tamam biz Türk Telekom falan diye sana para verecek bir kuşak değil yani. Sen onlara iyi internet sunmazsan sabretmezler. Çünkü Z kuşağı sabırsız bir kuşak. Doğruya doğru hani senin atıyorum ya bilmem ne sorununa ya da hattı sorununa kulak asacak adamlar değiller bunlar. Beklerler 2 yıllık vadeni. O vade deniyor sanırım ona. O da iğrenç bir şey bu arada. Vade de hani vade de vizyonsuzluğun bir örneğidir bence hani. Herif şeyi biliyor çünkü. Ya ben iyi bir firma değilim. Bari insanlarla 2 yıl anlaşma yapayım da 2 yıl benim kölem olsunlar hani. Şeyin farkında değil. İyi internet sunsa aslında adam zaten hani niye internet sağlayıcısı değiştirsin ki? Bunu da anlayamıyor herhalde. Ya da anlıyor da işine gelmiyor. Ve 2 yıl anlaşma yapıyor. Yani bu çok çok saçma bir şey bence. Çünkü ya ismini o kadar kötüleştirirsen, insanlar senin ismini duyunca ulan ne iğrenç bir şirket derse, en sonunda hissen düşecek. Mecbursun buna. Zaten bu oldu. Bu oldu. Ya bu virüs döneminde arkadaşlar biliyorsunuz. Türkiye'de internet problemi bayağı azdı. Çok kötü oldu. Bunların cebinden de para çıkmaya, bunlara dava açılmaya başlandı belli ki. Bu herifler de altyapı falan yapalım oğlum, bunlar bize dava açıyor falan diye artları yanınca gittiler altyapı çalışmaları başlattılar. Onu da yarım yamalak yapıyorlar, o ayrı mesele tabi. Ama yapıyorlar Allah'a şükür de. Hani şeyin farkında olmamak beni çok şaşırtıyor. Yani para kazanmanın tek yolu cebine para sokmak değildir. Biraz cebinden para çıkartacaksın ki paranı katlayasın. Yani bu basit ekonomi yani. Bir şey satın alacaksın ki onu satasın. Herifler bunun farkında değil. Yani ellerindeki şeyi sonsuza kadar kullanabileceklerini zannediyorlar. Çok kötü faka basacaklar doğruya doğru şimdi. Ya ben böyle öngörüyorum açıkçası. Bence uzun ömürlü bir şirket de olmayacak. Hani daha tabii ya yeterince uzun ömürlü oldu hatta. Bence batmalarının zamanı geldi bile diyebilirim. Lakin yani bu Z kuşağı iyicene tepeye çıktığında bence bu olacak. Çünkü doğruya doğru şimdi şu ana kadar Türk Telekom'a ben hayatımda bir kere bile, şu 16 yıllık hayatımda bir kere Türk Telekom'da iyi şirket ya diyen adam görmedim. Turkcell'e dendi, Vodafone'a dendi. Türknet'e zaten hani wow Allah'ım ne güzel şirketsin sen, nimetsin sen falan çok diyen var. Türk Telekom'a bir adam bile demedi hani. Ya bu aman kamera kaydı. Ops. Eski yerine gel. Bu garip yani. Bu kadar vizyonsuzluk ve bu kadar hani ya insan kendisine edilen lafa, kendisine edilen küfre bu kadar mı kulak asmaz? Yani bu da beni çok şaşırtıyor. Herifler aşmış yani. Beni çok gerçekten çok şaşırtıyorlar. Hele yani şeyde ben anladım. Tamam bunlar dönmez. Bu hani millet düşük internet istiyor. Ya millet niye düşük internet istesin? Bu nasıl bir yalan ya hani? Sen hiç düşünmüyor musun insanların senin arkandan neler söylediğini? Hiç bakmıyor musun ya? Ne kadar ayıp ya hani? Hiç yani iş ahlakı diye bir şey yok mudur ya sende? Ben çok garipsiyorum bunu yani. Millet hızlı internet istemiyor. Niye istemesin abi? Ya parası yetmiyor mu yani? Yo. Sen ver biz alırız yani. Gerçekten yani ben adım gibi eminim Türk Telekom herkese 100 megabit internet verebileceğiz dese çok fazla kişi 150 lira cebinden çıkartır. Yani 50 megabit'e mesela 80 lira dese neredeyse herkes geçer ona. Sorunsuz olursa geçer. Niye? Çünkü zaten Türk Telekom'un pisliği bu. Herifler yani ben Türk Telekom vaktimde
ciddi söylüyorum, haftada en az 5 kere internet ya böyle sirkülasyona uğruyordu. Böyle modemi açıp kapatıyordum. Ve her gün ya bu modemde sıkıntı çıkıyordu. İnternet azalıyordu, internet ölüyordu, internet gidiyordu, internet gelmiyordu falan filan, böyle her gün. Ya bu yapılır mı? Ayıptır hani. Bu çok ayıp bir şey. Hem kul hakkına giriyorsun. Bak, dini kafadan da söylüyorum bak. Senin anlayacağın belki de kafadan söyleyeyim. Ya dini açıdan da iğrenç bir şey. Böyle bir hakka giriyorsun. Ve yani çok ayıp. Böyle bir şey yapılmamalı. Tabi yani bu adamların ya anlayacağı tek paradan anlarlar tabi. Bir gün ceplerinden iğrenç paralar çıkmaya başlayınca bunlar dönmeye çalışacaklar. Lakin dönemeyecekler. Çünkü artık çok geç olacak büyük ihtimalle. Kendileri bilir. Ya biz de bu adamlardan kurtulmaya çalışıyoruz işte. Ya ben bir de anlamıyorum hani. Mesela babam geçen geldi, dedi ki oğlum biz Türk Telekom'a geçtik dedi. Şey diyecektim, sen nasıl bu kadar yalancı bir şirkete geçebilirsin diyecektim de. Babam sonuçta hani bir saygımız var. Sonra bir de global vizyonsuz şirketler var ki bunlar tam vizyonsuz değil. Bunlar genelde art niyetli oluyorlar. Mesela EA. EA mesela şimdi Steam'den Origin'e geçmesi biraz hani tamam hani biraz eyvallah denilebilir bir davranıştı. Ama onlar da tabii ki de en sonunda böyle falan diye böyle biraz böyle şey, nasıl denir, böyle odadan çıkıp pişman olup geri gelen çocuk gibi geldiler, böyle Steam'e girdiler tekrardan. Ya olacağı biraz belliydi. Çünkü yani Origin'i kim niye kullansın Allah aşkına yani. Bir de yani hiç de sevmezdim Origin'i. Şimdi de GeForce Now'a gelmiyorlar. Diyorlar ki biz zaten kendi, ya ne denir ona, streaming platformumuzu, streaming sistemimizi yapacağız diyorlar. Yani şimdi tamam yap eyvallah da sen bunu yapana kadar bari aç da hani daha çok yani hatta şöyle diyeyim size. Zaten GeForce Now sana para kazandıracak. Sen aç bunu. Kendi streaming servisini yapana kadar, güzel bir streaming servisini yapana kadar. Sen aç bunu, millet senden senin oyunlarını oynasın. Millet alsın, satın alsın. Bunu akıl edemiyor musun hani? Ha bir de yani ben ilk şeyi duyduğumda çok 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 sinir olmuştum. Çok sinirlenmiştim şahsen. GeForce Now niye bizim üzerimizden para kazanıyor? Lan adam senin üzerinden para kazanmıyor. Oyunun hani sadece ya abone olanlardan para kazanıyor. Abone olanlar zaten evveliyatında sana gelip oyununun parasını veriyor. Hani bir aylık GeForce Now aboneliği yani hatta sana vereceği parayla kaç oluyor? Ya 12 aylık bir GeForce Now aboneliği alabiliyor hani. Adama para yollamıyorsun ki sen. Adam senin üzerinden para kazanmıyor. Adam hizmet sunuyor. Parasını alıyor. Yani sen de buradan yararlanabiliyorsun hani. Ya ne kadar çünkü ya herkeste RTX 3090 da yok. Herkes senin oyununu alamaz. Herkes senin oyununu oynayamaz. Hele böyle bir ülkede, böyle Türkiye gibi bir ülkede. Ya durumumuz belli ne yazık ki. İnşallah daha da düzelir de. Hani durumumuz iyi olsa bile ya bunu almayacaklar var. RTX 3090'ı almayacaklar varsa. Adam 5 dolar alıyor. 5 euro alıyor hatta. Bu 5 euro alıyor. Ya hatta sana yönlendiriyor. Doğruyordur. Bayağı sana yönlendiriyor. Yani. Sen bana 5 euronu ver. İstediğin oyunu oynayabilirsin artık. Ama bu adamların oyununu satın alacaksın oynamak için diyor. Sen de eyvallah diyorsun. Gidip alıyorsun. Hani burada senin üzerinden para kazanmıyor. Sana para kazandırıyor hatta hani. Gerçekten totalde baktığınızda sana para kazandırıyor bu adam. Sen bunu akledemiyor musun? Bir de benim şaşırdığım şey şu. Çok büyük firmalar bunu yapıyor hani. Ya abi come on yani hani. Ya senin o GTA'nı oynayamayacak bir sürü adam var. Ha tamam mesela GTA 5 oynanır. Ona eyvallah da hani RDR2'ni de oynayamayacak bir sürü adam var. Tabi RDR2 var mı yok mu bilmiyorum da çok yüksek ihtimalle yoktur. Hani yapma, gözünü seveyim yani. Böyle bir şey yapılabilir mi? Para kazanacaksın sen hani. Allah bilir şu anda kaç milyon insan ya RDR2 alsam da oynasam diyordur. Lakin sistemleri yetmiyordur. Çok yanlış bir şey yani. Adam sana para kazandıracak hani. Sen yap bunu bak, para kazanacaksın abi. Ben sana söylüyorum, garantisi benim. Bir sıkıntısı varsa bana gel. Tabii
Tabi bu da biraz şey oldu, emlakçı gibi oldum da neyse. Bu vizyonsuzluklar beni gerçekten çok şaşırtıyor. Ya bir de EA'nin art niyeti beni, ya wow, hani wow diyorum. EA'nin art niyeti her şeyden para kaskallama yöntemleri. Wow. Hani bu Star Wars yaptığı, Star Wars'u baya böyle kuklaya dönüştürdü ya, böyle para kazanmak için. Ve kuklaya dönüştürüp yere atıp üstüne benzin doldurup falan böyle yaktı Star Wars'u oyun bazında. Hani Battlefront 2 ile hem de. Wow. Sonra heriflerin hissesi düşünce, ki o da çok şaşırtıcı, arkasından milyonlarca küfür yağıyor. Hissesi düşünce geri adım atıyorlar. Bakın bu firmaların ortak yönü bu. Türk Telekom da öyle. Arkasından Allah bilir Türkiye'nin yarısı küfür ediyordur. Ben de dahil tabii, küfür derken hani senin ananı falan değil de tabii ki de yani o saygı sınırları, saygı çerçeveleri içinde olacak. Millet sana o kadar laf ediyor. Sen sadece hissen düşünce yani bu geri adım atıyorsun. Bu çok yanlış bir şey. Ve bunu bütün bu art niyetli firmalar yapıyor bunu. EA de öyle yapmıştı. Hani Reddit'te yani ne denir ona? Downvote mu deniyor? Of, çok kötü dedim ya onu. Ya işte dislike diyelim. Reddit'te en çok dislike alan herif yorumu yazmış senin hakkında. Ve hani come on. Hatta sana yapmıştı. Neydi? Battlefront 2'de hakkında bir yorum mu yazmıştı EA? Onun da en çok dislike alan videoydu o. Ne videosu? Allah'ım, çok kafam karıştı. Bak, sinirlenince benim kafam karışabiliyor bu arada. Hani işte kafa karıştı. Allah Allah. Minecraft müziği de geldi. O da çıl. Ay. İşte o beni çok gıcık ediyor açıkçası. O kadar dislike alıyorsun sen. Hatta Reddit'te rekor kırıyorsun dislike'tan. Ona rağmen geri adım atmıyorsun. Hissen düşünce geri adım atıyorsun. Abi, senin hissenin düşeceği belli değil mi gerçekten? Hani bunu akıl edemiyor musun sen? Ya bir şekilde düşeceğini anlayamıyor musun bu konuda? Çünkü belli değil mi yani? Kötü bir durumdasın sen. Bu kadar insan sana karşı nefret kusuyor. Sen hala geri adım atmıyorsun. Ya bu vizyonsuzluk budur. Hayal gücünden yoksunluk budur. Öngörün mü yok? Ne yapıyorsun abi sen hani? Bu ne biçim bir davranış? Çok saçma buluyorum ben bunları. Şimdi devlet vizyonsuzluğuna gireceğim. O zaman da kayyum atılır. O da kanalın kaldırabileceği ya da benim kaldırabileceğim bir şey değil. Lakin tabii ki de burada kendi devletim hakkında demiyorum bir şeyler, tabii de. Vallahi vizyonsuzluk beni gerçekten çok şaşırtıyor. Ya bir de hani come on. Abi, para girecek cebine. Çok belli. Çok net belli. İyi oyun yaptığında, hatta bu yani Disney ne dedim ona, affedersiniz. Yani EA yeni oyun yaptığında daha çok Battlefront. Hayır. Oyunun adını unuttum. Çok özür dilerim. Hani o yeni çıkan oyunu yaptığında single player daha çok sattı abi adam. Daha çok para kazandı abi. Zaten belli bu. Star Wars izleyen adamın multiplayer oyunu istemedi. Çok belli hani. Böyle bir kitle değil zaten. Yaş paleti de çok fazla bir yer. Sen bir basit bir oyun yap. Bir single player hikayesi olsun. Millet onu istiyor. Millet gidip silahla adam vurmak istemiyor Star Wars'ta. Hani 40 yaşında adam gelip niye silahla adam vurmak istesin? Gider CS:GO'sunu oynar abi. Niye sana gelsin? Herif Star Wars evreninde güzel bir hikaye dinlemek istiyor. Yani zaten Disney'in de anlamadığı bu. Biz sadece basit bir hikaye izlemek istiyoruz. Böyle Palpatine'in gelip milyonlarca gemi falan yığdığı bir şey istemiyoruz. Yapmayın yani. Yanlış bir şey bu. Disney demişken, yani Disney'in de garip bir politikası var gerçekten. Beni çok şaşırtıyor Star Wars hakkında. Yani bu kadar kötü yapımcılara böyle izin veriyorsun. Snyder, bir de neydi? George R.R. Martin'di. Bunlara veriyorsun. Çok kötü yorum alıyorlar. Hala bunlara veriyorsun. Ne yapıyorsun abi sen hani? Hele zaten Snyder abi, BBS'den sonra Snyder'a nasıl güvenebilirsin şey konusunda, Star Wars konusunda. Zaten ne yaptığı da ortada hani. Beni hele çok şaşırıyor. 9. film
fanboylardan bile hani tepki çekmiş bir film. Fanboylardan bile tepki çekebiliyorsan çok kötü bir film yapmışsındır abi. O baştaki kadın var ya, gerçekten adını bilmiyorum ve umurumda da değil. O baştaki kadın, alsana abi onu oradan. Belli ki o bir şey ya, yani salak bir kadın hani. Bilmiyor işi. Yani Star Wars'u bilmiyor. Al onu sen oradan. Belki sorunlar çözülecek. Zaten Snyder'a da ayrı bir gıcığım. Bakın buradan konular açılıyor. Snyder'a da ayrı bir vizyonsuz. Vizyonsuz mu denir? Vizyonsuz denebilir, evet. Yani insanların ondan insanların ondan istediği bir Star Wars hikayesi. Ya da ne bileyim, insanların ondan istediği bir Batman hikayesi. Yani insanlar ona şey sormuyor. Abi sen ne istiyorsun diye sormuyor. Bir de gelip diyor ki ben istediğim filmi çektim. Ulan sana istediğin filmi mi çek diyoruz. Bize güzel bir Batman filmi çek diyoruz. Senin istediğinden bana ne? Sen kimsin abi? Batman'i mi sen yazdın? Ya bize ne yani? Sen git Batman filmi çek. Ne istiyorsan da git kendi karakterini yarat. Başkasının karakteri üzerinden kendi istediğini niye yapıyorsun? Git kendi evrenini kur yani. Böyle bir şey olabilir mi yani? Çekeceğin tepkinin farkında değilsin herhalde. Allah Allah. Arkadaki müzik de çok anlamsız oldu. Minecraft çok saçma bir müzik yolladı bana. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şömine başı sohbette de gördüğünüz gibi rastgele müziklerle böyle rastgele sohbetler ediyoruz işte. Ya mesela Microsoft bakın, Microsoft da vizyoner bir şirket. Çok belli vizyonerliği. Hani ben şeye çok sinir olan bir adamım. Vizyonersiz, vizyonsuzluğa çok sinir olan bir adamım. Lakin vizyonsuz olabilirsin. Buna eyvallah derim hani. Hayal gücün yoktu falan. Böyle büyük bir şirketin başındasın ve hani biraz bile mi öngörün yok abi, hani Türk Telekom'un başındasın. Biraz bile mi öngörün yok. Biraz bile mi olmaz? Bu beni çok şaşırtıyor. Yani yapma be abi. Hani biraz öngörü. Allah aşkına. Arkadaşlar hani biz de inşallah bir gün hani şirket sahibi falan oluruz da hani bu kadar vizyonsuz olmayız herhalde diye düşünüyorum. Bu çok ekstrem bir öngörüsüzlük. Mesela Microsoft'a bakın. Microsoft şey yapıyor. Yani Xbox Game Pass mesela mükemmel bir sistem. Hani bu adam bunu akıl edebilmiş. Ya bütün fakirlere, özür dilerim, ben de fakir olduğum için fakir pesim var. Yani o yüzden fakir diyebilirim. Bütün fakirlere yani toplayabilecek bir sistem yapmış. 30 liraya 200 tane oyun falan veriyor hani. Mükemmel. Bir de oyunlar kötü falan da değil yani. Forza Horizon 4 var, Microsoft Flight Simulator var, Halo'lar falan var. Ya bak, bu vizyonerliktir bak. Hani çok güzel şeyler yapıyor. Mesela Microsoft'un çok takdir ettiğim bir davranışı Minecraft'ı satın alması. Bir de Minecraft'ı satın almış. Herif şey dememiş. Bundan sonra benim istediğimi yapacaksınız falan dememiş. Bayağı Mojang hani belli ki salmış ki gerçekten bunun hakkında araştırma yapmadım. Ama saldı yani, Mojang'a demiş ki belli ki tamam siz ne yaparsanız yapın dedi, o kadar belli ki. Hiç zorlama yok. Mojang o kadar güzel bir Minecraft çıkarttı ki şu anda hani. Bu 1.16.3 falan var ya. Hayatımda gördüm yani, abi bu kadar iyileştirilemez oyun hani. O kadar iyi bakıyorlar ki şu anda Minecraft'ta. O kadar iyi bir durumda ki Allah'a şükür hani. Bozma ihtimali de vardı Microsoft'un. Bozmadı. Ben şuna da eminim. EA'ye gidip satsa mesela Notch oyunun yapımcısı abimiz işte. EA büyük ihtimalle oyunu içine ederdi. Bu chest'i açmak için şu kadar para yollayın falan diye. Bu yeni skin almak istiyorsanız şuradaki çarkı döndürün. Adamlar iyi bakıyor oyuna. Yani bir de yani vizyoner olmak zor bir şey de değil bence hani. Ya biraz öngörü yetiyor. Biraz da hayal gücü hani. Bir de üstüne misyonunu kattığında, misyonerliğini kattığında tamam oluyorsun. Daha ki bu görüşlerim tabii ki de değişebilir. Daha 16 yaşında yani hayatıma başlamamış bir insanım. Yani Can abinin deyişiyle daha 18'ime bile gelmedim. Yani daha şey bile değilim, böyle 18 yaşında büyüksünüz falan filmlerini de izleyemiyorum. Tabii izliyorum da o ayrı mesele de. Yani kısıtlamam var. Yaş kısıtlamam var. Artık bakacağız. Gelecekte şömine başı sohbet devam ederse artık görüşlerimi değiştirebilirim. I don't know. Bugünkü bölüm bu kadardı arkadaşlar. Çünkü aklıma bu kadar geliyor.
Yani lütfen yorum yazın bu arada. 20 nasıl izleniyoruz onu da bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bu arada, çünkü yani niye bizi izliyorsunuz oğlum? Gitsenize başka adamları izlesenize, ya da izlemeseniz de olur. Bizi de izlerseniz mutlu oluruz da. Bizi izleyenler bir A falan yazsın bari yorumlara da, bu adam izliyormuş falan. Çünkü 20 izleme beni çok kuşkuya düşürüyor. Çünkü kale alsam mı o 20'yi, kale almasam mı bilemiyorum. O da şaşırtıyor adam hani. Ulan 20. Şimdi bu 20 tane ya 3 tane adamın aynı siteye 3-4 kere tıklayışı mı, yoksa gerçekten 20 adamın siteye bir kere tıklayışı mı? Yoksa 10 tane adamın 2 kere tıklayışı mı bilemiyorum. Garip geliyor hani. Lakin bakacağız artık, gelecekte de ne olur bilmiyoruz. Ama evet, şu anda 20 izlenme benim için en büyük, ne dedin ona? En büyük kuşku. Neden 20 hani? Niye 20? Daha az olması gerekmiyor mu? Yorumlarda da bir Berk yazıyor. Bu da benim dostum. Başkası da adam gibi yazmıyor ama garipsiyorum hani. Ulan 20. 20. Neden acaba 20? Çok kuşkuya düşüyorum 20 konusunda. Ne olur A yazın abi, bari A yazın. Ama evet arkadaşlar, eğer buraya kadar geldiyseniz, buraya kadar benimle izlediyseniz, Şöminem ve ben müteşekkiriz. Her bölüme yeni bir şömine yapmaya çalışıyorum, evet. İnşallah da tekrara düşmeyiz. Lakin zora düştüğüm zamanlarda kesinlikle tekrara düşeceğim. Ama mümkün olduğunca size yeni şöminelerle gelmeye çalışıyorum. Mutlu olun. Yani mutlu olun da biraz, mutlu olmak zorundasınız zaten. Ne yazık ki hayatın kuralı o. Evet, boş felsefe yapmaya başladığımın farkına vardım. O yüzden bölümü de kapatmam gerekiyor artık. Çünkü Mehmet boş felsefe yapmaya başlarsa tatlar kaçar. İyi günler arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bakın tekrar da vurmaya başladım. Evet, Minecraft güzel bu.